Ndikulandireni okondedwa omvera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulemekeza kumwamba chifukwa cha tsiku linanso limene Mulungu watipatsa. Wativomereza mama, adadi, nyamata ndi msungwana, agogo. Ambuye wativomereza kuti titha kupedzeka mu tsiku la lero. Mu tsiku la lero okondedwa omvera, pa 19 October 2024 tsiku loweruka. Lero ndi mawa tikhalira limodzi malo ano pa gome lino lopatulika. Tipempha chisomo chimenechi ngati mkwatulo suchitika kapena njira ina ya Mulungu yotichotsera ku dziko kuno pokhala sitidziwa zakutseri kwa mawa, ndekuti mawanso tikumana kukavomereza kumwamba kuti ndipedzeke. Okondedwa omvera, Mulungu wathu ndi wabwino andi ndi wopatulika, ndi Mulungu womva chifundo komanso okonda wanthu. Okondedwa, ndimafuna ndikupempheni muyang'ane kwa Khristu Yesu amene amapereka moyo, amene amapereka mtendere, amene amapereka chimwemwe. Ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Kulibenso wina ku dziko, kulibe ndipo sanapedzeka amene ali mchimwemwe chochuluka chopereka kwa wanthu ngati Ambuye wathu Yesu Khristu, amene anavomereza dziko lapansi ndikalifera ndi kuliwombola kukhalidwe la uchimo. Ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Palibe akanatha okondedwa kuchita chomwe nga chimene Khristu anachita. Wokuwombolani ndi amene amapereka mtendere. Lero tili pamutu onena kuti mtendere weniweni ndi Yesu Khristu. Kulibenso wina amene ali ndi mtendere koposa Yesu. Okondedwa omvera, dziko silingakupatseni mtendere ofanana ndi mtendere umene Khristu amapereka. Original mtendere umapezeka kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Aliyense amene angapange ubale ndi Khristu, aliyense amene angayandikane ndi Yesu, ameneyo amagawiridwa mtendere. Ndimafuna ndikupempheni pamene mwakhala ndauna ndinu munthu osowa mtendere amayi, ndauna ndinu munthu osowa mtendere adadi, abambo, koma tamvetserani, pali wina dzina lake Yesu wa ku Nazareti, mfumu yoposa mafumu onse, amene wanyamula mtendere mdzanja lake ndipo amapereka kwa anthu amene ankhulupirira ndi kuvomereza atasiya tchimo, kuti Ambuye tamzindikira kuti mtendere weniweni umapezeka mwa ino. Dziko silipezeka ndi mtendere endi mulaliki ndi mboni. Mulaliki atayetsera za dziko lapansi kuti mwina apa ndipeza mtendere, sanapeza. Mwina apo ayinso, koma adazindikira kuti mtendere weniweni umapezeka pa mtima pa Mulungu, umapezeka mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Kwaliyense umulandira Yesu khala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo, pompo amalandira mtendere. Mtendere weniweni ndi Yesu wa ku Nazareti. Ambuye alemekezeke. Okondedwa omvera, dzikoli lilibe mtendere weniweni. Lili ndi mtendere wa feki wa China, koma mtendere weniweni umapezeka mwa Yesu. Tiye tiwerenge buku lopatulika, okondedwa omvera, Yohane mutu 14 tingolenga ndime ya namba 27 yokha basi. Baibulo likuti chani? Maosogolera mphatso ya mtendere. Ndi mphatso amachita kupereka ndi Yesu, mphatso ya mtendere. Ndengati Yesu amapereka mphatso ya mtendere, ndikuti kwawo kawo amene adamvomereza iye, adamulandira iye, adakhulupirira iye, ndi kumulandira kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo, amene ndi amene amapatsidwa mphatso ya mtendere. Kusonyeza kuti mphatso iyi siperekedwa kwa wina aliyense ku dziko, koma kwawo kawo amene apanga chiyanjano ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Haleluya. Ambuye atithandize. Baibulo likuti bwanji, okondedwa omvera? Yesu akuti chiyani? Akuti pa verse 27, ine ndikusirani mtendere, ndikupatsani mtendere wanga. Ine sindikupatsani monga dziko
lapansi limaperekera. Haleluya. Mtima wanu usavutike ndipo musachite mantha. Atate, mu dzina la mphamvu la Mbuye wathu Yesu Khristu, lemekezani mawu anu, mawu awa ndi anu. Tilankhuleni mfumu ndipo tizamva. Mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu. Ameni and ameni. Haleluya. Okondedwa omvera, mawu awa amene Mbuye wathu Yesu Khristu akulankhula ndekuti ndi nthawi imene akuchoka ku dziko lapansi. Anali mdziko, anakhala mdziko, andi yafika nthawi imene akufuna achoke ku dziko limene anali. Koma Mbuye wathu atakhala ndi experience yaliona dziko, analipedza kuti dzikoli silinadzaze ndi mtendere weniweni. Analiona kuti dzikoli limasautsa. Analiona kuti dzikoli popanda iye, okondedwa omvera, pali mavuto ambiri amene munthu akwena kumane nawo. Koma akulankhula kuti ndili pano ine ndiye upereka mtendere, ndipo pamene ndikuchoka kupita kumwamba ine ndikutsirani mtendere. Pamene ndikupita kumwamba kwa Atate wanga, paja musaiwala kupita kakonze malo. Anthu amene apange naye chiyanjano, anthu amene ayakhala ku dziko kuno koma sayenda mu dziko, aziyenda mwa Yesu, azichita zimene Mbuye wathu Yesu Khristu afutsa kuti achite, azichita mukumvera mawu a Mulungu, amene ndi amene akakonzeredwa malo. Okondedwa, malo amene akukakonzedwa kumwamba sawina aliyense. Ngati munthu atafe akusuta fodya, malo amene osankhudza. Ngati atafe ali muzigololo, malo amene osankhudza. Ngati atafe ali kokuba, malo amene osankhudza. Ngati atafe ali mufiti, sankhudza malo amene akukakonzedwa ndi Mbuye wathu Yesu Khristu. Koma onse akunkhulupirira iye, amene akuchita chifuniro cha Mbuye wathu Yesu Khristu, amene adasanzikana ndi dziko nasiya machitidwe oyipa a dziko lapansi, amenewo ndi amene akukakonzeredwa malo kuti pakubweranso pake adzawatenge iwo nakawatsiye kwa iye kumene iye akakhale. Okondedwa omvera, lero chisankho chili ndinu kuti mutha kusankha ukalowa kumalo kumene Mbuye akukakonza kapenayi. Koma tamvetserani, akudziwa kuti pamene akuchoka dziko liwaliona ndi dziko limene limanamiza anthu, limapusisa wanthu, ndipo laphinja anthu. Ndi analiona kuti dziko limapusitsa anthu andi lilibe mtendere weniweni. Ndi akwauza ophunzira, akwauza amene akumsata iye kuti ndili ndi mtendere weniweni, koma pochoka ine ndikutsirani mtenderewo, ndipo ndikupatsani ukhala ndinu mtenderewo, koma sindipereka monga dziko lapansi limaperekera mtendere wake. Chifukwa mtendere wa dziko umapereka chitonzo. Umapereka chitonzo, kondedwa omvera. Ambiri ku dziko kuno anayesesa okha kuti adzipezere mtendere, koma mtendere supezeka Yesu ngati palibe. Mtendere supezeka amayi ngati Yesu palibe. Wina ananena kuti andingofuna ndipeze banja nkhale ndi mtendere. Atalowa banja kulibe mtendere. Kulibe mtendere, okondedwa. Sikuti ndi banja lokha limapereka mtendere, ayi. Mabanja ambiri pano mavuto okha mtendere kulibe, ayi. Wina anati koma ntakakhala pa anthu ambiri, mwina pa anthu ambiripo ndipedzapo mtendere. Ayi, palibe mtendere. Pa anthu ambiripo palibe mtendere, okondedwa. Mmene wakhala pa mmenepo zako zikukuyendera saidi nayi, koma saidi nayi anthu akukunyoza koyipa, anthu akukunena iweyo. Mtendere kulibe. Mtendere kulibe nzanga. Wina nayo kuti mwina ndingopeza banja kwa mamuna olemera okhala m'magalimoto, mchoke mu mphawiwu, mwina kumeneko nkapeze mtendere. Anampezadi mamuna ndipo amakhala naye ndalama zilipo, koma atafika kumeneko akupeza kulibe mtendere. Andi mwa njira ina anthu kudzikoku amakumva ngati uli mtendere wechifukwa cha chuma chimene uli nacho, koma akadadziwa kuseri kwa chumako kuli nkhondo, kuseri kwa chuma kuli misozi, kuseri kwa chuma kuli kulira, saka
sakanafuna kukhala mchuma chifukwa chuma cha dzikochi okondedwa omvera popanda Yesu chimasowesa mtendere. Anthu amati inu yomwe adala anzathu mwadala mwakwatiwa ndi mamuna amene ali mchilichonse. Koma fufudzani kodi ngakhale ali mchira chilichonse koma nyumbamo muli mtendere. Mpeza kuti mtendere kulibe. Wina anati mwina ndikwatire mkazi woyera bwino, mwina amene anthu pondiona ndikumasekerera ndipeza naye mtendere. Anakwatira mkazi uja pano ndikukampa pano mkati mwa banjalo mtendere mulibe. Anthu akamaona kwenda kunsewu mkazi itu nde munasankha iyayi mama munapeza kahandisa mukakukuyenerani. Koma kodi mkati mwa mtima mwa mzibambo ameneyi, kodi mkati mwa mayi anthu awamakhaladi ndi mtendere? Mpeza palibe. Nduhandisa mwake angofusira wina liyese poti sindikaka ndidwe nanga sindine handisa na Yesu oyo ndikukongola kwake angovomera wina liyese akamfutsira nanga sikukongola siningaka ndino ene kufutsiridwa. Uko ndinomvera pali mavuto pa dziko lapansi. Kodi mavuto amene wakuperekedwa chifukwa chani? Yesu watsowa. Ndimafuna ndilankhule mbale kumaso Mulungu. Ndalama, kuchuluka kwa ndalama sisi kutanthauza kuti ungakhale ndi mtendere. Ayi, kuchuluka kwa ndalama kupanda Yesu mtendere palibe. Kuchuluka kwa kukhala malo anthu amene pali anthu ambiri sisi kutanthauza kuti kupeza mtendere. Wina anathawira mchalichi, mwina ndikakhala mchalichi kuchalichi konkapeza mtendere kulibe. Misonkhano ya mpiri amachalichi kulibe mtendere. Iweya kungofika kumeneko ena matsegula pakamwa pokunena za mpiri kumakulankhula kukupekera nkhani. Wina nati mwina ndikhale pamaso pa gulu azibusa, mwina pamene pompeza mtendere. Atafika pa azibusa pompo amayambira nkhondo pompo Satana. Udziwe kuti pa dziko pano palibe malo a mtendere. Malo a mtendere amapezeka mwa Yesu. Amapezeka mwa Yesu. Ndikampa ndino okondedwa omvera muli ndi umboni, muli ndalama zambiri, muli ndalama. Mulungu anakudalitsani tinene zona chuma chilipo pa banjalo. Koma mama mkati mwanu makhala ndi mtendere. Kodi mukamadya chumacho mmachimva kukoma. Okondedwa omvera, Yesu akuti ndili ndi mtendere umene ndikutsirani, ndipo mtendere umene sindipita nawo koma ndikupatsani. Andi mtendere umene dziko lapansi silipereka ofana ndi umenewo. Ine mtendere wanga ndi weniweni. Andi mtima anu samakhale ovutika, musamadzisouse nokha chifukwa mtendere wanga umachosa kuvutika kwa mtima. Nkhawa mtendere wa Yesu ukapezeka umakutonthoza. Okondedwa omvera, ndimafuna ndikupempheni okondedwa ino mungomula wa Yesu amene ndalama mutakuzisaka koma zimakuchotserani mtendere. Mabizinesi mutakwasaka nkukhala ambiri antundinesi koma ngati Yesu palibe mtendere. Ndikuti anthu adzikuyamikirani awo anthu odala ali ndi ndalama zambiri koma ndalamazo zapatsa kukhala kapololo nkupemphera kumene anasiranji kupemphera ndiye kusowa kwa mtendereko. Kusowa kwa mtendere okondedwa omvera kumakuthangatira kuti ngakhale khomo la tchali chilisekeke pamoyo wako usamapite. Uli mchuma choncho koma chimakupatsa mavuto. Ubwino wa mtendere wa Mbuye wathu Yesu Khristu ndiochoka nawo pa mkwatulo, utakhala nawo ku dziko kuno. Mtendere wa Mbuye wathu Yesu Khristu ukakumana ndi nyengo zimene zimaphinja anthu ku dziko kuno, iweyo anthu amadabwa munyengozo ukudutsa ndipo sukumva zoti iweyo ukudutsa munyengo chifukwa alipo amakugwirizira nyengo zako kuti iweyo udutse. Ndi Mbuye wathu Yesu Khristu umene ndi mtenderewo. Mtendere wa Mbuye wathu Yesu Khristu amakulandira kukunyamulira zimene zakuphinja. Pamene ziko lapansi lini ndalama koma zokuphinja umazinyamulira wekha. Ndikuti zokuphinja zitakutumikiridwa ndi ndalama zako. Koma amene ali ndi Yesu okondedwa omvera akakumana ndi zophinja pa banja, akakumana nzobetchera pa banja, akakumana ndi nkhondo pa banja, chifukwa mwa iyeyo muli mtendere. Mtenderewo umatseka khomo loti mavuto matsautso amene akugwera asalowe mkati mwako. Ndiye umakhoza kumayenda nyengo zako zili dry koma anthu amadabwa kumayenda bwanji. Akuyende fa mkati mwake mwa munthu wanyamula mtendere umene waperekedwa ndi Kristu Yesu. Anthu amtendere mbale ku dziko kuno amakhala chimwemwe.
anthu amtendere kudziko kuno sasauka mtima. Anthu amtendere kudziko kuno amavomereza nyengo ikudutsayi ikudutsa pa cholinga. Koma ukakhala kuti ulibe mtendere wokondedwa uzikakugwera umalira ngati mwana. Dziko lonse limadziwa zakulira kwako. Chifukwa chani? Ndi chizindikiro choti alibe mtendere. Ndikukampa uli mkanthu ndithu koma kulira kosatha tsiku ndi tsiku li misozi m'maso mwako. Chimene chikonetsera misozi ndi chizindikiro choti palibepo mtendere. Koma Yesu akabweretsa mtendere, mtendere wa Yesu umakutonthoza. Pukuta misozi mwana wanga, pukuta misozi usalire, ine ndili ndiwe. Dziko litha kukusala mzanga, anthu nkumati tathana nawe. Dziko litha kukuthamangitsa, kubanja litha kukuthamangitsa, sindikukufunaninso. Koma Yesu akakhala mwayi wamakuza usataye mtima, usavutike mmoyo mwako ndi dziko. Dziko limatero, limakhoza kukulandira lero koma mawa limakunyoza iwe wemwe. Dziko litha kukuza kuti ndiwe bwenzi langa la pamtima koma kuseri amakakunyozanso miseche ili dzikoli. Koma iweyo ukakhala ndi mtendere wanga, pena paliponse pamene umaponda umakhala ndi mtendere. Amama, ndimafuna ndikupempheni mupange chiyanjano ndi Khristu. Mupanga chiyanjano ndi dzikoli, mupanga ubale ndi dzikoli. Mumvana lero bwino, ndikuti mtendere wa dziko umatha. Mutha kumamvana ndi nzanu lero, kumamvana bwino, uyu ndi nzanga, andera lino ngati ndili ndi nzanga ndi manena amene. Koma yemweyo mawa amakukhumudwitsani mosamvetsetseka. Ngati ali abambo amakhoza kagona ndi mkazi wanu, ngati ali amayi amakhoza kagona ndi mamuna wanu. Uja amene amanena kuti ayini uja nkugona naye, agonera naye bwanji. Dziko limalire andilimatotsa mtendere. Andi ukadzakhulupirira kwambiri dziko kutsiya Yesu, watha mzimayi, watha mzibambo. Ndimafuna ndikupemphe mtendere weniweni uli mwa Yesu. Banja limene mulibe Yesu, mtendere sungapedzeke. Hayi, mukundimva kale? Koma banjalo zitha kutheka kuti amama muli ndi Yesu kapena dadi muli ndi Yesu, zophinja zingabwere mwa mtundu wanji zimakuza kuti usadandaule, ndili ndiwe. Amakupukuta misozi maso mwako mukamalira ndi Yesu. Dzikoli silimapukuta misozi koma limaonjezera uzilirabe. Nde dzikoli zikakugwera, dzikoli silimatonthoza koma limaonjezera mabala uti ulirebe umveke patali. Dzikoli ukunimva mbali? Ndifake dzikoli limapusisa, atha kukulimbikisa lero pompa iwe nkumva kuti ndalimbikisika ndi abalewa, koma omwewo zomwe akulimbikitsazo amakazisintha ndikuyamba kukunyoza. Dziko limatere. Pamaso timasekererana anthufe, pamaso ndimamvananu bwino, pamaso ndinu dalitso langa. Koma kutseri kokondedwa omvera ndikuti ukadadziwa kuti dziko limaputsitsa ndi mtendere wake, iweyo sukadazipachika ku dziko, ukadazipachika kwa Yesu amene lero dzulo mzana chaka cha mawa amakhala chimodzimodzi, ali yemweyo sasintha. Ndimafuna ndikudandaulireni amama, adadi ndikudandaulireni. Yesu akwauzapo ophunzira kuti ine ndikutsirani mtendere, ndikupatsani mtendere wanga. Ndilini mtendere ne ndimapereka, koma mtendere wangawo ndi umene ndikupatsani neyo, simonga mmene dziko limaperekera. Ayi, lili ndi mtundu wa mtendere dzikoli limene limapereka, koma mtendere wina wali wonse wa dziko, kutseri kwa mtenderewo kumakhala misozi, kumakhala misozi. Ndikampa ndi wina wake unanamizidwa bwino kwambiri ndi adadiwo, anakunyengerera bwino kuti mzimayi ufike pokodwa, amakuonetsera kamtima kaja kuonesa kuti koma ya andi amamwina makolo ako nkufika pokuza kuti komatu mmene muteromo zinthu zikhala bwanja. Sandipusisa. Koma tamvetserani pakutha pa nthawi lero mmachita kusidwa nyumba. Nyamata uyo upita kagona kuyenda 3 days ali kuyenda alibe nazo mantha. Ndikuti apa mtendere wapo yamba uja zija zimene munaputsitsika nazo zathera pamenepa. Zija zokuma kuyendesani ngalimoto zija mumayendatu ngalimoto
ulendo ina liwonse mumene mumafuna amadzakutengani pa galimoto kukuperekerani ulendo wina pa tutumula njinga ya moto, amakukwedzani pamenepo tiyende ndi kuti kwina kulikonse kumene mumapita mmayenda. Zabwino zija zosayiwalika zija andi pamene pajani kumadza kuti apapa uyu ndazasunga moyo wanga. Tamvetsera, amene amasunga moyo wa munthu ndi Yesu. Amasunga moyo wanu amama ndi Yesu. Dziko silingakwanise kusunga moyo wanu ifa silina ufere ayi. Abuna wanu sangakwanise kusunga moyo wanu ifa sana ufere. Abambu wanu sangatsunge moyo chifati sana ufere. Akazi wanu sangasunge moyo wanu chifati sana ufere. Koma Yesu amene anafera moyo wanu, amene ndi amene amazabweretsa mtendere. Mwanjira ina imfa ya Yesu ibweretsa mtendere. Chifukwa chani okondedwa? Munthu amene akuyenda moyo wa uchimo alibe mtendere. Koma lero ndikutsirani mtendere. Pamene ndikuchoka ku dziko ndi imfa, ndi pamene ndisiye mtendere mwa inu. Chifukwa ineyo imfa yanga ikhala chiwombolo cha uchimo, ikhala ikugula chipulumuso cha moyo wanu. Ndi amene apulumusidwe ndi amene akhale ndi mtendere. Chifukwa amene sapulumuka alibe mtendere. Chifukwa akafa lero ngakhale lero akupita mchiwonongeko. Ndi kuchiwonongeko simalo a mtendere ayi. Koma mufumu wa Mulungu nomokha ndimo muli mtendere. Mwanjira ina kufa mutha kufa ku dziko kuno. Koma chifati muli ndi Yesu mwafa inu odala. Okondedwa, ndimafuna musangoyang'ana za dziko. Baibulo kuti dziko lapansi silipereka mtendere ofana ndi mtendere wa Yesu. Ndiye kuti mtendere wa dziko uli malire pamene wa Khristu ulibe malire. Chifukwa chani tikuna kuti mtendere ulibe malire? Ndi mpaka na kumparadizo. Tikuvana okondomvera. Ndimafuna ndikupempheni chifukwa chilichonse cha dziko chimatha. Mutokhala ni ndalama zambiri koma pafika poti muthera pamenepo mumwalira. Mutsiya china chilichonse ku dziko. Ndiye kuti mtendere wa pa dziko pano wathera pamenepo. Koma odala amene atakhale ndi mtendere wa Yesu ku dziko, komanso atafa akupita mu mtendere. Ku dziko kuno kuli anthu amamiliyoni. Pomwalira kuchita kwayika mu chikasiketi mbale choopsa kwambiri. Chochita kumazionera nkhope yako pompo. Koma chifukwa akumwalira alibe Yesu sakupita mu mtendere. Sakupita mu mtendere. Kuno anthu atha kudya, anthu atha kulemekeza chokufacho, koma kuopsa chapita chilibe mtendere fati alibe Yesu. Ali Yesu okufa lero, alibe Yesu amapita wopanda mtendere. Ngati umapita pa church, umapita pa fellowship, unali pa WhatsApp group ya mawu a Mulungu, ndiye wamwalira anthu adziwa zoti wafa. Koma ngati sunapanga chisankho cha kuyenda ndi Yesu, unapanga chisankho chopita pa church pa fellowship, posapanga chisankho choyenda ndi Yesu ukafa, umakha kuti palibe mtendere. Haleluya. Ndiye kuti walowa mchiyambi china cha masauso amoyo wamuyaya. Chiyambi cha masauso, kuvutika kupanda malire, kumene kukakhale kulira ndi kukukuta mano. Ndiye kuti malo amene kuli kulira ndi kukukuta mano ndi chizindikiro choti malo kulibeko mtendere. Koma Yesu akakhala mwa inu, okondedwa, kumwamba machita kumalandira imfa imeneyi. Bwerani musapume, nthawi yanu musapume inu. Munapanga chisankho cha kuyenda ndi Khristu ku dziko lonyozali, ku dziko la mwanoli. Chifukwa mbale kunazona mulendo wakuyenda ndi Yesu umatukwanidwa, umanyozedwa, umakhala chiselekwete cha wanthu. Anthu amakuyankhula, umakhala ngati galaundi lopakalankhulirapo anthu zamwano, umakhala iweyo. Koma chifukwa cha mtendere umene Yesu amapereka mwewe, mtendere uja umakutsekera makutu, omamvera zimene anthu akulankhula, iwe umayendabe. Chifukwa chilichonse chimene anthu amalankhula chimafuna chikulowetse mukusowa mtendere. Uziwonda nazo, uzipsa nazo mtima. Koma amene mtendere wa Yesu waperekedwa mwa iwo, amauzidwa kuti mukumana nazo ku dziko lino, andi sizimaona malo otulukira zoyamba zoti mukumane nazo.
zitha kutuluka nyumba mwanu momo, pa ana anu, pa banja lanu, amuna anu kapena akazi wanu, kapena abale anu, kapena makolo anu. Koma chifukwa muli ndi ine, sekani makutu omvera zimenezo, focus yanu ikhale pa ine, maso anu alunjike pa ine, asalunjike ku zimene dziko lili nazo, kanchuma cha dziko, maso anu ayang'ane pa ine. Ine ndili nzanga zimene ndimapereka, koma zopereka zanga ndikakupatsa zimapereka mtendere. Dziko lili nzake, ena ali ndi ndalama lero sakugona tulo, alibe tulo okondedwa omvera, chifukwa ali nzampiri zoti achite kuti chuma chiyende. Chuma cha dziko chimayendetsedwa nzanziko, chuma cha kumwamba chimayendetsedwa ndi Khristu Yesu mwini wake. Ndiye pali kusiyana, chifukwa chuma cha dziko chimatsautsa. Utokhala mabiliyoni okondedwa, koma iwe uli wosauka mu uzimu, ufa umasowa mtendere, ulibe mtendere. Andi umafika pona kuti anthu awakukhumbira chuma wangofuna angoona kuchikhumbire, fasa kudziwa zimene nzaone ndi kukuma nazo. Koma ndimafuna ndilankhule kuti alipo Yesu amene amazapereka mtendere mwa iwe. Utatopa nazo za dziko kuna kuti Ambuye ndinayesera ndekha ngati mulaliki kuti mwina ku dziko kundipeza mtendere, koma zonse ntaziyesa kuzitengera akazi mitala, mwina mwake ndikamachoka kwa mkazi ndikupita kwa mkazi uyu mwina ndikhala mtendere, malo mwa mtendere ndazonjezeranso mavuto. Ambuye ndadzindikira ine kuti mwina kupita kwa sing'anga ndati ndipeza mtendere, koma ndawonjezeranso mavuto. Panopa ndilibe mtendere, koma ndamva kuti inu mukumagawa mtendere. Andi mtendere umene ine kuyambira lero ndikufuna zanga zonse za dziko nkuzisiya. Dziko lapansi lilibe mtendere okondedwa. Yesu akupereka mtendere. Ndakuti mtima wanu usavutike ndi usavutike ndipo musachite mantha, chifukwa tili ndi mtendere okupatsani. Musamavutike mtima, musamatsautsike, zikakugwerani musamafike potsautsika andi mantha musakhale nawo. Mtendere wa Ambuye wathu Yesu Khristu umachotsa mantha. Amama, adati, mtendere wa Khristu umachotsa mantha. Mtendere wa Khristu umavomereza chichitike. Kodi Petro ndi Yohane nzanga pumakafika kumabwalo owamangaja, mwaona atayika ndende. Petro mmalo momalira ndende, mayo mwendika ndende ine, mayo ndili ndende, ndamona Yakobo akufa. No, ndi pamene Petro yeta kugona tulo, kumali ndende. Chifukwa chani? Mwayiyeyo munali mtendere. Anthu a mtendere wa Yesu amadzoti tikachoka ku dziko kunoti kupita kwathu tikapume. Pamene munthu amene ali mchuma cha mpiri ku dziko, chizindikiro choti alibe mtenderero, imfasi mmene amayopera, amaopa kufa. Chifukwa amadziwa kuti iye moyo wake ndi wa dziko lapansi, alibe chiyanjano ndi Yesu. Koma amene ali ndi chiyanjano ndi Yesu sachita mantha ndi zowagwera, amavomereza zikugwa pa cholinga. Olo ndi tafale tamvetsera Stefano okondedwa, chifukwa mwaye anapasidwa mtendere weniweni wa kwa Ambuye wathu Yesu, sanasautsike ndi zongwera, sanachite nazo mantha. Ndi pamene amaona kumwamba kotseguka eti nthawi imene akanamalira, Ambuye akantheni, Ambuye atumizireni chibomba onsewa aonongeke. Koma ninthemena kuti ndikuona kumwamba kotseguka, mwanjira ina kondilandira ndili nako ndiko kwa Yesu. Mene ndikuchoka mdzikomo ndikupita kwathu. Kodi okondedwa omvera, inu amene tapanga chiyanjano ndi dziko, tili nkwathu ife. Ine ndimafuna ndilankhula kuti aliyense amene wapanga chiyanjano ndi dziko ndikumachita za uchimo alibe kwawo kolowera. Chifukwa amene akupita kakhala mgahena ndikuti ndi zotayidwa. Musazakhale chotayidwa amayi wokongola ngati inu, adadi oneka bwino ngati inu, musazakhale chokatayidwa ku gahena. Alipo Yesu lero, mulandireni mu mtima mwanu, akuchotseni ku zimene mwatenga. Yenkha mwamo wande ndipeza mtendere, kulibe mtendere. Mwamphamvu mukumwa ndalama zikutha, nyumba mulibe china chilichonse, palibe mtendere okondedwa omvera. Handisute champa cha mpiri ndendipeza mtendere, kulibe. Upenga nazo mbali, upenga.
mutu wako usweka ubayizika iwe. Pafunikira Yesu ndi amene amapereka mtendere. Zokuchitisa mantha kudziko zikuchitisa mantha fa ulibe Yesu. Ukakhala ndi Yesu amene ndi mwini wake wochotsa mantha, iwe ukhala ndi mtendere. Sumasautsika. Zokugwera zikhalapo kulimbikitsa usavutike nzimenezi. Zagwa koma sukhalamo kwamuyaya. Upambana kudzimeneza kugwera. Kandi banja likuvuta amakuzosadere nkhawe fa chakuvuta kwa banja. Kalero suna kwatiwe mawa umalimbikisidwa ukwatiwa. Koma abenga kale usana kwatiwe kudziko ndiye kuti sikuti zikutanthauza kuti malo ako kalwa kumwamba kulibe. Kulibe ayi. Uli malo iwe mufuma muno. Okondedwa omvera, anthu amene ali ndi Khristu amamva chimwemwe mu mtima mwawo. Chakudya chitha kusowa lero koma amamva kuti mawa tidya. Chifukwa chowapatsa mtendere chilipo. Ndi anthu amene mumaona ngati kuti mwapanikiza ayenda mavuto fanya ni mwakhaulitsa. Koma wa Yesu sakhaulitsidwa. Malo mokhaulitsa umakhaulitsidwa ndiweyo. Umakhaulitsidwa ndiweyo. Chifukwa yeyo ali ndi mtendere amayenda mwandidi. Mtendere wa Yesu umakupanga kuyenda mwandidi nzima. Tikuvana okondovera. Ndimafuna ndikupempheni lero. Lingalirani mukuswa mtendere tu inu kunyumba kumene makhala. Chifukwa chani yang'anani mupeza kuti Yesu kulibe. Kubanja kwanu Yesu kulibe. Kuntchito kwanu Yesu kulibe. Ku business kwanu Yesu kulibe. Pa mpingo panu Yesu simukumuyitanisa palibe. Ndifake mtendere uku kusowani koma Yesu akapezeka osati munthu akapezeka. Okutonthozana sakhale munthu, okutonthozana akhale Yesu. Chifukwa dziko lisilimatonthozana munthu koma limamuonjezera munthu misozi. Yesu alipo amakuza tonthola mwana wanga uli ndiwe. Ambuye akudalitseni okondedwa omvera. Pamene mukumvera so chimene Mulungu wapereka mu tsiku la lero. Tikumanenso mawu ngati mkwatulo suchitika. Yesu lemekezani mawu anu. Pa ana anu chikhale chiyamiko mu dzina la Khristu Yesu ndapemphera. Amen.